Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang, di dia pe hita nuaeng maringanan dohot na manghobasi, Tuhan Debata ma na tongtong mangaramoti dohot na mamasumasu hita saluhutna. Ia turpuk jamita tu Minggu Trinitatis, tanggal 26 Mei taon 2024, i ma na tarsurat di Jesaya bindu 6 ayat 1 ro di ayat 8. Songon on ma hatana disi, laos tapaihutihut ma. Di taon hamamate ni Raja Usia, huida Tuhan i hundul di atas habangsa na timbo, jala na marmulia, jala angka rambu ni pangkeanna manggohi bagas joro. Jongjong di atasna surusuruan serapim, angka na marhabong onom be, dua manghungkupi bohinasida, dua manghungkupi patnasida, dua mangkabanghon nasida. Jala mansijouon ma nasida songon on: Na badia, na badia, na badia do Jahowa Zebaot, gok hamuliaonna liat portibi on. Jadi humuntal ma angka ojahan ni tiang sian soara ni na manjou, jala gok timus joro i. Dung i hudok ma: Marjea ma ahu, nunga mago ahu, ai jolma parbibir na ramun do ahu. Jala di tongatonga ni bangso parbibir na ramun ahu maringan. Ai nunga diida angka matangku Raja Jahowa Zebaot. Dung i habang ma sada sian angka surusuruan serapim mandapothon ahu. Jala di tanganna sada batu arang na gara, na binuatna sian langgatan dohot gansip. Jadi dijama ma pamanganku, jala didok: Ida ma, on do na manjama bibir ni pamanganmu, paboa naung niunsak utangmu, jala naung hinungkupan dosam. Dung i hubege ma soara ni Tuhan i na mandok: Ise do suruhononku, jala ise pardalannami? Jadi ningku ma: Dison do ahu, suru ma ahu. I do ianggo sahat ni turpuk i. Damang dainang, sanga do denggan stabilitas politik ni bangso Juda, i ma di masa si Usia na gabe raja. Alai di ujung ni ngoluna, madabu ma ibana tu ginjang. Diboto hamu do na madabu alai tu ginjang? I ma na madabu tu ginjang ni roha. Gabe madabu ma muse situasi politik bangso i. Di bagasan hamaolon dohot biar ni roha ma nasida. Diuduti ma muse songon na binaritahon di Jesaya bindu 6 on, i ma na mambaritahon masa krisis politik ni bangso Juda, dung monding Raja Usia. Ro ma Debata Jahowa tu si Jesaya, na laho pabotohon: Debata Jahowa do Tuhan ni saluhut na tuan, na tumimbul huasona di tano on dohot di surgo. Diida si Jesaya ma Tuhan i hundul di atas habangsa na timbo, jala na marmulia, jala angka rambu ni paheanna manggohi bagas joro. Hata hundul di atas habangsa na timbo, i ma na patuduhon Debata do raja na tumimbul di hasangapon dohot di hasongkalonna. Laos diida ma jongjong di atasna surusuruan serapim, angka na marhabong onom be, dua manghungkupi bohinasida, dua manghungkupi patnasida, dua mangkabanghon nasida. I ma na patuduhon hasangapon ni Debata na tumimbul. Sian pandohan dua habong ni serapim i manghungkupi bohina, i ma na patuduhon na so tarpatudos do hamuliaon ni Debata Jahowa sian angka serapim i. Songon i muse dua habongna na manghungkupi patnasida. Hira na so tama do patudoson Debata Jahowa dohot angka serapim i. Alai dua nai habongna mangkabanghon nasida. I ma na patuduhon na rade manang siap siaga do angka serapim i, na laho mangulahon hata dohot lomo ni roha ni Debata. Jala gira ndang marpaima jo. Ndang dipangasahon serapim i hamaloonna dohot hinsana mardalan. Alai habongna nama dipangke. Di siala dao humatop do na hinabangkon ni habong, sian na mamangke simanjojak laho mardalan. Boi do idaonta di alat transportasi nuaeng. Humatop do mamangke pesawat na marhabong via udara, sian na mamangke pat manang ban via darat. Songon i ma dipangido saluhutna jolma, asa unang marnalemba di panjouon ni Debata, dohot di na laho mangulahon lomo ni roha ni Debata i. Damang dainang, disi masijouon do serapim i, didok, na badia, na badia, na badia do Jahowa Zebaot, gok hamuliaonna liat portibi on. Jadi humuntal ma angka ojahan ni tiang sian soara ni na manjou, jala gok timus joro i. Somba dohot pamujion dipangakuhononhon do dipasahat serapim i. Na badia do Jahowa Debata, na so adong tundusanna, asing sian na asing, na songkal situtu. Huasona pe mamunjung do, ndang adong tundusanna. Tuhan Jahowa Debata do na patut sisombaon ni saluhut nasa na adong. Laos saguru di Ibana do saluhutna. Ai Ibana do Jahowa Zebaot. Na marlapatan ma i Jahowa ni saluhutna nasa na adong, manang Allah semesta alam. Di siala panjouon ni serapim i pe, humuntal ma angka ojahan ni tiang, jala gok timus joro i. Tutu saluhutna na masa i di bagasan gok huaso ni Debata na tumimbul jala na badia i. Jahowa Zebaot do na marhuaso, jala sisombaon di bagas joro i. Ibana ma Jahowa na tumimbul i, Jahowa Zebaot. Di bagasan biar ni roha do si Jesaya, di siala na ramun do ibana, jala mangolu di tongatonga ni bangso na ramun. Diongkuhon ibana do haramunonna di adopan ni Debata. Ndang patut roha ni si Jesaya pajumpa dohot Debata na badia i. I ma na pinatuduhon ni si Jesaya, na gabe tanda ni haunduhonna di adopan ni Debata. Ndang didok na patut ibana, alai na so patut do. Roha sisongon i ma na patut di adopan ni Debata. Roha na unduk jala na so patut. Di siala di roha ni angka sisongon i do adong panombaon na rosu. Di siala ndang tarbahen ni jolma marsomba tu Debata, molo di bagasan haginjangon ni roha do ibana. Molo mangkilala na patut ibana di adopan ni Debata. Ai ingkon di ganup nasa haunduhon ni roha dohot serep ni roha, na patutorukkon dirina, i do na patut marsomba tu adopan ni Debata. Damang dainang, dung diongkuhon si Jesaya dosa haramunonna na so patut i, diida ibana ma habang sada sian angka surusuruan serapim mandapothon auk, jala di tanganna sada batu arang na gara, na binuatna sian langgatan dohot gansip. Jadi dijama ma pamanganna, jala didok: Ida ma, on do na manjama bibir ni pamanganmu, paboa naung hinsa utangmu, jala naung hinungkupan dosam. Damang dainang, hombar tu pangakuhonon ni si Jesaya do na parbibir na ramun ibana. Songon i dipatupa Debata marhite serapim i: On do na manjama bibir ni pamanganmu, paboa naung niunsa utangmu, jala naung hinungkupan dosam. Hombar tusi ma dipangido tu saluhutna jolma, lumobi ma huria ni Debata, asa mangongkuhon dosana di adopan ni Debata. Jala ida ma, unsaton ni Debata Jahowa ma utang ni dosam, jala hungkuponna ganup nasa dosami. Na mangihut damang dainang, dung i dibege si Jesaya ma soara ni Tuhan i na mandok: Ise do suruhononku, jala ise pardalannami? Jadi ningku ma: Dison do ahu, suru ma ahu. Damang dainang na hinaholongan, hombar tusi adong sarito na marimpola songon on. Di sada borngin masa ma kebakaran di sada huta na margoar Malden Mills. Dibaritahon na kebakaran i i ma pabrik tekstil. Binahen na kebakaran i lobi sian 1.000 halak, sian 2.800 halak na gabe so dapot karejo. Topet di borngin i, nampunasa pabrik na margoar si Aron, di bagasan las ni roha ibana dohot keluargana. I ma na mangareahon ulang tahunna na pa-70 taon. Laos di bagasan sada restoran do nasida donokkon jabuna i. Alai tompu ma ro siboan barita na paboahon naung matutung pabrikna. Alai ndang dia molo si Aron. Tenang do ianggo ibana. Dung i di sogotna i diida ibana ma tu lokasi ni pabrikna na matutung i. Didok ibana dope tu kapala ni insinyurna, "Ida ma, maruntung dope hita songon gedung an. Nang pe matutung ibana, alai manongtong dope jongjong. Marimbangkon gedung na asing na sude naung marumpak an." Dung i didok ibana ma muse, "Ndang na laho PHK-onku sude karyawan. Gira ma tabangun muse pabrik on." Pendek sarito damang dainang, dung simpul dibangun pabrikna, dipatupa ma peresmian. Laos martangiang ma ibana didok ma, "Mauliate ma di Jahowa Zebaot na sangap, naung paturehon ngolunami masyarakat Malden Mills dohot sude parkarejona." Damang dainang, ndang leleng dung mardalan muse pabrikna i. Lam tu dengganna do hasilna, jala lam tu godangna. Sian sarito i damang dainang, idaonta ma sahalak na porsea di Jahowa Zebaot do si Aron. I do umbahen dipatupa ibana angka na denggan. Di bagasan bisuk na marasing do dipatupa ibana. Aut sura ndang sahalak na porsea ibana di Jahowa Zebaot, ra dohononna ma, PHK ma muse karyawan i. Sian dia bahenon mambalanjoi i? Molo ringkot haduan karyawan, ba tabuka ma muse lowongan kerja. Tutu ragam do dipatupa Debata ulaon dohot inganan na gabe porlak ni Debata. Songon si Aron, pengusaha pe ibana, alai ndang pengusaha na sarombang dohot portibi on, holan na mangalului tu hadirionna. Alai sahalak na pinangke ni Tuhan do ibana di usahana. Damang dainang, nuaeng sahat ma tu hita. Tu dia do hita dijou Debata? Tusi ma hita mangulahon lomo ni rohana. Songon hata i na mandok, gokkon sipaimaon, joujou sialusan. Nunga digokkon Tuhan Debata hita, asa gabe bangsona. Jala nunga dipasahat gokkon i asa mangolu hita di bagasan Jesus Kristus. Digokkon do nang hita tu hangoluan na so ra suda rap dohot Tuhan i. Jala dipasahat do Tondina, i ma Tondi Porbadia, na laho manogunogu hita, asa hombar di Ibana ngolunta na tau hasangapon ni Debata. Dung i, songon dia do hita mangalusi panjouon ni Tuhan i? Molo si Jesaya didok do, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Songon i ma alus na pinangido ni Tuhan i tu hita saluhutna. Antong, rap ma hita mandok, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Amen.